Hepinize merhaba arkadaşlar. Droidport kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Android telefonları emülatör üzerinden bilgisayar oyunlarını nasıl kurabilirsiniz bunu göstereceğim. Lafı fazla uzatmadan direkt videoya geçelim. Bize bunun için gereken birkaç program lazım. Şöyle hemen göstereyim. Zarchiver'ı şuraya alalım. Ondan sonra GameHop var. Bunu Play Store'daki sürümü de var. Ben Lite'ını kullanıyorum. Güncelleme geldiğinde genelde Play Store'daki sürümü hata veriyor. Ve Winlator. Winlator ile GameHop zaten kendi başına bir ayrı iki emülatör ama biz şöyle yapacağız. Yani ben öyle yapıyorum en azından. Size de kendi yaptığım şeklinde gösteriyorum. Winlator üzerinden kurulumu yapıyorum. Ondan sonra GameHop Lite'la da oynuyorum. Bunların indirme linki açıklama kısmında ve yorumlar kısmında sabit linkte olacak. Telegram linkim var. Oradan gidip indirebilirsiniz veya Play Store demişim. Google'a Winlator veya Game of Light yazıp indirebilirsiniz. Zarchiver'ı zaten Play Store'dan ücretsiz bir şekilde herkes indirebilir. Hemen şöyle bunları da ben sıfırlayayım. En başından anlatacağım için sıfırdan hiç bilmeyen arkadaşlara. Şöyle yapalım. Bunu da sıfırlayayım. Şimdi öncelikle oyununuzu indiriyorsunuz. Hangi oyun oynamak istiyorsanız. Ben 10'in oyununu da göstereceğim. Neden Ben 10 oyunu diye soracaksanız zaten kanalımda en çok izlenen video Ben 10 olduğu için ben de onun üzerinden örnek vererek göstereyim dedim. Zarchiver'a gidiyoruz. Şöyle Dovland klasörüne geliyor genelde indirdikleriniz. Gördüğünüz gibi burada Ben 10'in oyunu. Şimdi bunu bir kere tıklıyoruz. Buraya çıkart diyelim. Çıkarttı. Dosya buraya geldi. Oyununuzu indirip Zarchiver üzerinden çıkarttıktan sonra buraya bir tane ekstradan klasör oluşturun. Oyunlarınızı kuracağınız zaman o klasöre kurarsınız. Hem daha sonradan hafıza açmak için burada birkaç dosyayı sildiğiniz zaman kurmuş olduğunuz, yüklemiş olduğunuz oyunda yanlışlıkla silmemiş olursunuz. Mesela burada ben kurmuşum bir tane dosya. Burada Prison Simulator oyunum varmış. Veya ana dizinde burada Games'te var birkaç tane oyun. Neyse ben Dovland üzerinden devam edeyim. Şimdi dosyayı çıkarttınız, indirdiniz. Lite'la Winlator'u da indirdiniz açıklama kısmında veya yorumlardaki linklerden. Evet, ilk önce Winlator'a gireceğiz arkadaşlar. Şöyle tıklıyorum. İlk defa gireceğim için burada bir izin ver ekran çıkıyor. İzin verebilirsiniz. Burada tamamen cihazınızın performansına göre burada kurulum hızı değişebilir. Bu şu anki gördüğünüz ekran ilk defa girenler için karşısına çıkacak ve daha sonradan çıkan bir ekran değil. Sisteminizi tarıyor burada kısacasını öyle söyleyeyim ben. Daha sonra hemen sağ üstte artı butonu var. Oraya tıklıyoruz bir kere. Burada herhangi bir ayarı değiştirmenize gerek yok. İsteyenler sadece temayı siyah yapabilir benim gibi. Şöyle siyah temaya geçsin daha havalı oluyor. Diğer ayarlarına dokunmayacağım. Yani burada beni alakadar eden bir ayar yok. Çünkü ben Winlator emülatörü üzerinde sadece kurulum yapıyorum. Size de o şekilde gösteriyorum. Winlator'da oyun oynamayacağım. Ama isteyen olursa Winlator üzerinden de oynayabilir. Sadece Game of haricinde Winlator üzerinde nasıl oyun oynayacağınızın da videosunu yakında çekebilirim. Kesin olmamakla beraber. Bu videoyu daha öncesinden çekecektim. Şöyle tike bastınız. Bu videoyu daha öncesinden çekecektim ben aslında. Ama YouTube'un bazı politikaları izin vermiyor bu tarz videolara. Zaten bu videoyu paylaşmadan önce bütün videolarımın yedeğini alacağım. Kanal kapanır vesaire. Şimdi hemen bu ekrana geliyoruz. Bu ekranda şurada bir buton var. Nasıl göstereyim onu size? Konteynerin hemen yanında o 3 tane üst üste noktanın hemen yanındaki üçgene tıklamamız gerekiyor. Ben oraya videoyu durdurup oraya gireceğim. Yoksa ekran kafayı yiyor. Kafayı yiyor dedim, video kaydı kafayı yiyor. Dikey ile yatay algılamıyor. Evet, üçgene tıkladıktan sonra karşınıza bu şekilde bir ekran geliyor. Ekranın herhangi bir kısmını parmağınızla dokunduğunuzda şöyle bir mouse tuşunu görebiliyorsunuz. Burada C, D, E, X, Z olabilir sizde. Muhtemelen de olacak zaten. X olmayabilir. X ben bir oyun kurarken yanlışlıkla geldi. Önemli değil. Buradaki C, E onların hiçbiri size alakadar etmiyor. Onlara oyun kurmayacağız zaten. Kursanız da hani telefon herhangi bir yerine kurmuş olursunuz ve bulamazsınız o oyunu. Hafızanızda da yer kaplar oynamak istemezseniz. Şöyle Dovland'a gireceğiz. D harfi Dovland oluyor. Ona tıklıyorsunuz. Zaten gördüğünüz gibi Dovland klasörü açılıyor.
Burada kurmuş olduğumuz oyun nerede? Burada. Yani kurmuş olduğumuz dediğimiz zip'ten çıkarttığımız oyun. Zip'ten pardon. Buraya böyle bir kere tıklıyorsunuz ekrana. 2 kere arda arda tıkladığınızda açılıyor zaten. Bir daha 2 kere tıklıyorsunuz ekrana. Burada setup oluyor. Setup'a da 2 kere tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada kurulum penceresi açıldı. Bu setup'lar farklı şekillerde kurulabiliyor arkadaşlar. Yani farklı firmaların, farklı kişilerin farklı setup temaları olabiliyor. Genelde hepsi aynı mantalitede. OK diyorsunuz. Next, next, ileri, ileri diyorsunuz. Ondan sonra kurulmak istediğiniz klasörü seçiyorsunuz. En son next diyorsunuz. Zaten otomatik kurulum başlamış oluyor. Şimdi bunda genel olarak bu setup kullanıldığı için ben bunun üzerinden de örnek veriyorum. İngilizce diyor. Burada zaten İngilizce devam. OK diyoruz. Şuradan müziği de kapatayım. Şu şekilde bir ekran karşılıyor sizi. Buradan yine next diyorsunuz. Bu arada bir geri gidelim. Şu düşük RAM cihazlar için kurulum esnasında sıkıntı yaşayan arkadaşlar için olan bir şey. Ona tıklamanıza gerek yok. Hiç önemli bir şey değil bu. Çok boş bir şey hatta. Next diyorsunuz. Next diyorsunuz. Burada size kurmak istediğiniz yeri soruyor. Burada C yazıyorsa onu dikkat edin, D olması lazım. Çünkü bizim oyunlarımızı kuracağımız klasör ayrı. Karışmaması için. Burada Browse'ye tıkladığınızda zaten gösteriyor. Nereye kurmak istiyorsun diyor. Şimdi ben Games'e kuruyorum genelde. D'de Games diye bir klasör oluşturursunuz siz de. Orayı seçersiniz. Sonra OK dersiniz. Kurulumu o klasörün içine yapar. Bazen crackleme işlemi olabiliyor oyunlarda. Veya başka bir dosyaların değiştirilmesi gerekebiliyor. Veya yama yapmak isterseniz kendi ana dilinizde Türkçe, İngilizce veya Rusça. OK diyorsunuz. Gördüğünüz gibi orayı seçti zaten. Sonra next diyoruz. Burada hata verebiliyor bazen tiklerde. Hata verirse zaten setup'a en başa dönersiniz. Tekrardan kurmaya çalışırsınız ama buradaki tikleri kaldırırsınız arkadaşlar. Hata verirse tabii. Hata vermezse hiç ellemeyin. Direkt install deyin. Gördüğünüz gibi kurma işlemi başladı. Buradaki geçen süre tamamen cihazınızın performansınıza, oyunun boyutuna göre değişiyor. Mesela 2 GB'lık bir oyunla 10 GB'lık bir oyunu aynı sürede kuramazsınız. Veya cihaz performansına göre de ben de mesela bak hemen yükleniyor. Bu gerçi 500 MB'lık bir oyundu. Ama sizde daha hızlı veya daha yavaş olabilir. Cihazımı soran arkadaşlar için de şöyle söyleyeyim. Poco F7 Ultra kullanıyorum ben. Açıklama kısmında zaten bilgileri yazıyor cihazın, merak eden arkadaşlar için. Burayı hızlandırayım biraz. Kurulum tamamlandı. Bizi böyle bir ekran karşılıyor. Şuradan finish diyoruz. Finish dedikten sonra böyle dosyaları falan kontrol ediyor. İstiyorsanız beklersiniz bu ekranda. Ben beklemeyi fazla tercih etmiyorum. Zaten başarılı bir şekilde kurulduğunu düşünüyorum. Bu böyle gidiyor en sonunda OK yazıyor. Zaten dosyaları tarıyor aslında. Doğru kurulmuş mu? Kurulum esnasında bir problem olmuş mu diye. Gördüğünüz gibi. Burayı kapatalım. Böyle DirectX kurulum falan diyor. Bu önemli mi değil mi bunu bilmiyorum. Ben genelde hata verdi zaten. Bu önemli bir şey değil. Bunları kapatabilirsiniz. Bu şekilde şunu bir düzeltelim. Şunu da install diyelim. Oyun direkt açıldı zaten. Ama bizim GameOp emülatör üzerine oynayacağımız için burayı kapatıyorum. Şimdi Winator ile işimiz bitti. Onu kapattım. Sıra GameOp Lite'da. GameOp Lite'a girelim. Girdiğiniz zaman karşınıza bu şekilde bir ekran çıkıyor. Burada Agre diyoruz. Bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Burada kendi Steam hesabınızı da bağlayıp Steam üzerinden satın aldığınız oyunları da oynayabilirsiniz. Ben birkaç oyunda denedim. Yapamadım, olmadı yani ayarlamalar falan. Gerçi oynamaya çalıştığım oyunlar biraz yüksek boyutlu Android'de olmayan oyunlardı. Ondan da kaynaklı olabilir. Buna sonra geleceğiz. Başka bir videonun konusu o. Bu ekranda Winator'u tercih etmemin nasıl bir sebebi de sizin seçmiş olduğunuz oyuna göre kendi ayarlamaları yapıyor, genel ayarlamaları. Sizin yapmanız gereken fazla bir ayar bırakmıyor size. Buradan Windows kısmına tıklıyoruz. Şu şekilde yana da kaydırabilirsiniz. Burada Import PC Games yazıyor. Buraya bir kere tıklıyoruz. Buradan direkt ana dizini açılıyor. Buradan Davlant'ı seçiyorsunuz. Zaten kurmuş olduğumuz oyun neredeydi?
Games'teydi. Games'e tıklıyoruz. Buraya gelmiş oluyor oyun. Bir daha tıklıyoruz. Burada exe dosyası var. Bazı oyunlarda kurulum gerekmiyor. Yani indirdiğiniz gibi bu şekilde çalıştırabiliyorsunuz oyunu. O tarz oyunlar daha güzel oluyor aslında. Zip'ten çıkartıyorsunuz. Direkt Game of Light'a giriyorsunuz ve çalıştırıyorsunuz. Fark etmiyor. Bu arada bazı oyunlar bayağı uzun sürebiliyor. Ben 3 saat bir oyunu beklediğimi hatırlıyorum. Hatta neydi, GTA 4 müydü? Watch Dogs 2 falandı galiba. Ben ona tıklıyoruz şöyle. John Film diyoruz. Buradaki 3 noktaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu ayarı yapın yapmayın, size kalmış. Tıklıyorsunuz. Genelde daha performanslı çalışıyor, öyle söyleyeyim. PC Game Setting'e tıklıyoruz arkadaşlar. Burada böyle ayarlar geliyor. Bu kısmı ellemenize gerek yok. Çözünürlük falan. Oyun çok kasıyorsa burada çözünürlüğe tıklayıp çözünürlüğü düşürebilirsiniz. Veya çok üst düzey bir cihazınız varsa yükseltebilirsiniz. Bunu ellemeyin. Tavsiye etmiyorum. Kapatalım bu kısmı. Burada yapacağımız başka ayar yok. Burada hemen yandan Compatibility'ye giriyoruz. Bu ayarları da kendi veriyor. Bizim burada yapmamız gereken tek bir ayar var. Şurada bu arada CPU, hani kaç çekirdeğinizi kullanmasını istiyorsunuz veya RAM'lerden ne kadar kullanmasını istiyorsunuz seçebilirsiniz. Ben genelde no limit'i seçiyorum. Şöyle yukarı gelelim. Bu arada hani merak ettiğiniz bir oyun varsa, kuramadığınız bir oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımda bir sürü oyunun gameplay videosu var. Genelde ben internette bir sürü siteyi deniyorum bir oyun için. Hangi sitede çalışan sürümü bulursam, daha performanslı sürümü bulursam videosunu çekiyorum ve linkini Telegram'da paylaşıyorum. Telegram'da bize katılabilirsiniz. Güzel bir community oluşturmaya çalışıyoruz orada. Burada şu diğer ayarları ellemenize gerek yok. Bazı oyunlar özel ayarlar gerektirebiliyor. Hani oyun baktığınız çalışmıyor. YouTube'a yazıp Game Up Settings şeklinde aratabilirsiniz. Genelde çıkıyor o şekilde. Burada Translation Params'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu kısım önemli. Neden önemli? FPS'i cidden fark ediyor. Hani bu ayarı yapmadığınızda 10 FPS alırsınız. Bu ayarı yaptığınızda 60 FPS bile alabiliyorsunuz. O kadar fark ediyor. Genelde ben performans ya da extreme seçiyorum. Buradan bu şekilde seçiyorsunuz. Şöyle yana da kaydırabiliyoruz. Extreme diyelim. Yani alabildiğimiz en yüksek performansı alalım buradan. Geri çıkıyorum. Bir daha geri çıkıyorum. Zaten hani bunlarda yapmanız gereken bir ayar yok. İlk defa giriyorsanız Windows 10 bir indirme yapacak. Sadece ilk girişi özel. Şimdi oyuna tıklıyorum bir kere. Burada download diyor. Oyunu çalıştırmak için gerekli firmware'leri indiriyor arkadaşlar. Bu sadece hani bu indirme ya, ilk girişe mahsus. Yani daha sonradan bir oyun kurup çalıştırmak istediğinizde şu an ekranda görmüş olduğunuz indirmeyi yapmıyor. İlk defa giriyorsanız sizde indirecek bunları. APK olmaz arkadaşlar bu oyunlarda genelde. Hatta hiç olmaz. Yorumlarda bir ara gördüm çünkü APK yok, sen yalancısın falan yazmışlar. Arkadaşlar bu bilgisayar dosyası. Bu indirdiğimiz oyunu bilgisayara atsanız bilgisayarda çalıştırabilirsiniz. Biz emülatör ile telefonda çalıştırmaya deniyoruz. Tamam, telefonumuzu bir el konsolu gibi kullanmamıza yarayan emülatörler bunlar. Umarım YouTube'da telif atmaz bu videoya. Telif atarsa tekrardan yeni bir kanal açıp kanalın indirdiğim bütün videolarımı tekrardan oraya atmaya çalışacağım çünkü. Bu videoyu paylaşmadan önce de bütün videolarımın yedeğini almayı unutmamam lazım, inşallah unutmam. Çünkü baya bir kaç 130 tane falan, 130 muydu? Ya 50-60 tane oyun videosu var kanalımda. Çok bilindik oyunlar veya bilinmedik oyunlar. Benim telefonum Snapdragon kullanıyor. Bu arada genelde Snapdragon işlemcisi kullananlar problem yaşamayabilir. MediaTek işlemcisi yaşayanlar biraz problem çekebilir bu konularda. Ama onlar için de arada bir düşük boyutlu, düşük sistem gerektiren oyunlar yüklüyorum kanalıma. Şimdi açıldı oyunumuz. Şu ekran kesik oluyor bu arada. Onu da söyleyeyim ben size. Onun çözümünü de göstereceğim birazdan. Oyunumuz açıldı. Sesimi daha net duyun diye şu sesi bir kapatmam gerekiyor. Tamam, en düşükte olsun. Heh. Gördüğünüz gibi oyun açıldı. Bu şekilde bir ekran geliyor. Hemen sol altta bir bar var. Onu böyle parmağınızda tutup ekranın istediğiniz yerine koyabiliyorsunuz.
Bu barı ekranın istediğiniz yerine koyabiliyorsunuz şu şekilde. Şöyle üzerine bir kere tıkladığınızda dikdörtgen oluyor. Bir kere tıkladığınızda ince oluyor. Şöyle inceliyor. Burada FPS değerinizi, RAM kullanımını, CPU kullanımı, cihazınızın ısısını görebiliyorsunuz. Bu arada cihazın ısısı %100 göstermiyor bence. Çünkü telefonun bayağı soğukken 90 derece yazıyordu. Veya çok sıcakken 50 derece falan yazıyordu. O %100 doğru olmayabilir. 45 FPS falan alıyorum şu an. Oyunun grafiğini mesela düşüreyim. Genelde oyunların grafiğini düşürüyorum. Bir grafik ayarı varsa tabii oyunda. Bakıyorum. Evet, burada varmış. Grafiklerimizi düşürelim arkadaşlar. Daha akıcı bir oyun deneyimi için low'a çektim mesela. Gördüğünüz gibi 60 FPS'e sabitlendi. Bu 60 FPS limiti var. Bunu nasıl kaldıracağınızı göstereyim. 60 FPS'ten daha yüksek FPS almak isteyen arkadaşlar için. Yan tarafta bir panel var arkadaşlar. Şöyle bir kere geri çık tuşuna bastığınızda cihazınızda hemen yanında bir panel açılıyor. Burada şuraya tıklıyorsunuz, ikinci seçeneğe. Burada Enable Frame Limit yazıyor. Oraya bir kere tıkladığınızda limit kalkıyor. Şu an gördüğünüz gibi 82 FPS alıyorum. Hatta onu şöyle yapayım daha rahat görün diye. 80-87 FPS'ler alıyorum. Siz burada 15-20 FPS de alabilirsiniz veya 120-250 FPS bile alabilirsiniz. Bu tamamen sizin cihazınızla benim cihazımın farklı olmasından kaynaklanıyor. Tekrardan geri gelelim. Burada yapmanız gereken fazla bir ayar yok. Tabi oyundan oyuna değişebiliyor. Burada bu arada hani şu göstergeyi açıp kapatabiliyorsunuz veya neyi gösterip neyi göstermeyeceğini seçebiliyorsunuz. Şunları kapatıp sadece FPS'i de gösterebiliyorsunuz. Ben de açık kalsın hepsi. Bu neymiş? Bunu bilmiyorum. Kapalı kalsın. Şimdi oyunu gördüğünüz gibi böyle ekranda sanal tuşlar geliyor. Bu sanal tuşlarla kullanabiliyorsunuz. Joystick gibi düşünün. Joystick'le oynuyormuş gibi düşünün. Bu tuşların hepsi joystick tuşları. Şöyle New Game diyelim. Tıklayalım, bir oyunda başlasın bir yandan. Gördüğünüz gibi FPS yükseliyor, düşüyor. O an aldığı kareyi gösteriyor zaten. Bu kısmı geçebiliyor muyum? Geçeyim. Güzel oyun bu arada. Bu oyunu indirmek isteyen arkadaşlar da kanalımda videosu mevcut. Telegram'da da indirme linki mevcut. Telegram'da genelde linkler reklamlı oluyor. Reklamları nasıl geçeceğinizin kısa videosu da Telegram grubumda sabitlenmiş olduğum videoda var. Gördüğünüz gibi sağ sol bakıyoruz, ileri geri bu şekilde. Diyorsunuz ki ben daha güzel olsun, FPS biraz düşük alsam bir şey olmaz derseniz oyunun grafiğini yükseltip düşürebilirsiniz kendinize göre. Şöyle nelerimiz varmış? Zıplama, takla atma falan filan. Şöyle. Bu güzel. Ya bu oyunlar böyle arkadaşlar. Oyundan oyuna kontroller değişebiliyor. Bazı oyunlarda mesela joystick desteği yok. Bu oyunda joystick desteği var diye biz bu ekrandaki sanal tuşlardan kullanabiliyoruz. Bunu joystick olarak algılıyor. Zaten ekranda gösteriyor RT'ye bas, A'ya bas, X'e bas gibisinden. Joystick kontrolü yoksa nasıl yapacağız? Kontrol ayarlarını da ben size göstereyim böyle kısacasına. Buradan aşağı iniyoruz. Switch Touch Control yazıyor. Bu en üstteki joystick oluyor, seçili olan, şu an ekranımda olan. Mesela şunu şöyle bir küçültelim. Daha net görün. Tekrar aynı yere geldim. Bir ortasındakine tıklıyorum. Bu şekilde tuş takımı geliyor. Bu PC kontrolleri. Şöyle gördüğünüz gibi tıkladığım gibi zaten X falan yazmak yerine R'ye bas dedi. Bu kontroller böyle biraz zor. Anladınız mı? Böyle kontrol edemezsiniz. Bu arada ekranda dokunmatik algılaması da var. Sağa sola bakmak için illa joystick tuşunu sağa sola yapmanız gerekmiyor. Ekranı da böyle sağa sola parmağınızı çekerek yapabilirsiniz. Neyse, bu kontroller çok saçma olduğu için bunu genelde kullanmıyorum. Sizin de kullanacağınızı sanmıyorum. Bir altındaki de şu şekilde yine bilgisayar kontrolleri. Böyle harfler falan var. Hani bu klavyedeki R tuşuna denk geliyor. Ama hareket yaptık, çok güzel. Şöyle bir de açımından geçelim. Neyse, konumuz bu değil. Bunu kendinize göre nasıl özelleştirebilirsiniz onu da göstereyim kısacana. Genelde şunu kullanın, zaten bu gayet bütün ayarlar gelmiş oluyor. More Layout'a tıklıyorsunuz. Edit dediğinizde mesela bu en üstteki şu an aktif olanı editleyebilirsiniz. Bir altındakini de veya diğer bilgisayar kontrolünü de editleyebilirsiniz.
Hemen sağda edit var. Orada sıfırdan oluşturabilirsiniz veya bunları şöyle kullan diyebiliyorsunuz. Sıfırdan oluşturalım mesela. Herhangi bir şey yazın buraya. Buraya yazdığınız şeyin bir önemi yok. Bu arada Telegram grubuma aşağıdaki linkten veya Telegram'a girip Droid Ports yazarak oluşabilirsiniz. John Film diyorum. Tertemiz bir ekran açıldı. Şöyle ekranı rastgele sağına soluna tıklayabilirsiniz. Mesela şuraya bir tuş atamak istiyorum. Buraya tıkladım. Ekranın ortasında en üstteki artıya tıklıyorum. Bir tane tuş geldi ama bu tuş hiçbir işe yaramıyor şu an. Bu tuşa bir işlev atamamız lazım. Bunun için de ekranın üstünde en sağdaki ayarlara tıklıyorsunuz. Buton, evet, bu böyle pet şeyi de yapabilirsiniz. Bunların hepsini ayrı ayrı atayabilirsiniz. Stick de yapabilirsiniz. Buton da kalsın, bir tane harf atayacağız buraya çünkü. Buraya kaldırıyorum. Bu boyutunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Keyboard demiş mesela. Buradan mouse veya gamepad ayarı da verebilirsiniz. Bluetooth kablosuz gamepad'iniz varsa, oyun kolunuz varsa Bluetooth'tan telefonunuza bağlayıp da rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Şimdi keyboard diyelim. Çünkü bir tane tuş atacağız. Mesela None'ye tıkladım. Buradan yukarı aşağı kaydedebilirsiniz. Mesela klavye enter diyoruz. Bu klavyedeki enter tuşuna denk geliyor veya ESC geri çıkma tuşu. Mesela buraya enter tuşuna atayalım. Enter tuşunu atadım ben şimdi buraya. Buraya bastığımda mesela oyundayken enter bir göreve girdiğimde enter'a bas dediğinde buraya bastığım zaman klavyedeki enter tuşuna denk geldiği için göreve girecek. Buraya aynı şekilde böyle gerekli harfleri veya mesela şey de atayabilirsiniz. Görsel de atayabilirsiniz. Orada enter yazmasını istemiyorsanız şu şekilde ona görsel de atayabilirsiniz. Geri tuşun aşağı yönlü ok tuşu görselini atadım mesela ben. Bunun böyle yerini de değiştirebiliyorsunuz. Ondan sonra mesela bu burada olsun. Şöyle buraya da bir şey daha atayalım mesela. Tekrardan artıya bastım. Ayarlara tıkladım. Ondan sonra bir araba oyunu oynuyoruz diyelim. Keyboard'dan None'ye geliyorum. Burada mesela neyle araba ileri gider bilgisayarda? WASD tuşlarıyla W ileri, A ile sola, D harfiyle sağa, S ile de geri gider. W harfini bulalım buradan. W'ye tıkladım. Şimdi buna bastığımda araba oyununda araba ileri doğru gidecek veya D, S falan. Genelde onlarda joystick gamepad desteği olduğu için bu ayarları yapmanıza gerek yok. Bu çok ekstrem oyunlarda hani oyuna girdiniz, kontroller çalışmıyor, oyunun kontrol desteği yoksa yapmanız gereken ayarlar bunlar arkadaşlar. Veya joystickle oynuyorsunuz, ekranda çok fazla tuş var, bu tuşları kullanmadığınız tuşlar var, bunları silmek için de kullanabilirsiniz. Mesela buna tıklıyorum, bunu sileceğim, bu gereksiz, oyunda hiç kullanmıyorum. Şöyle ekranın ortasında yukarıdaki silme tuşuna bastığımda bunu siliyor. Nasıl kaydedeceksiniz mesela yaptığınız ayarı? Bir kere geri tuşuna tıklıyorsunuz, save diyorsunuz ve kaydetmiş oluyor. Bu en aşağıya geldi, gördünüz. Apply dediğinizde de kullanıyor bunu. Şöyle biz tekrardan joystick ayarımıza girelim. Bu kadardı arkadaşlar. Benim aklıma şu an gelen başka bir şey yok. Bunları yaptığınızda zaten benim gibi oynayabiliyorsunuz. Bu video bu kadardı. Aklınıza takılan bir şey olursa bana Telegram'dan ulaşabilirsiniz veya yorumlar kısmından. Bu arada size şeyi göstermeyi unuttum. Şu an video kaydını tekrardan başlattım. Şimdi diyelim bir tane araba oyununa girdiniz veya savaş oyununa girdiniz veya simülasyon oyununa girdiniz. Oyun sizden bir tane kullanıcı adı istiyor. Mesela karakterinize bir isim verin diyor. Klavyeyi nasıl açacaksınız? Hemen onu da göstereyim. Tekrardan şöyle bir kere geri diyorsunuz. Buradaki panelde hemen şurada en aşağıda bir tane tuş var. Buraya bastığınız gibi klavye açılıyor. Bu şekilde ekrana kullanıcı adınızı yazıp bir kere geri çıkabiliyorsunuz. Veya atıyorum GTA oyunlarında bu şekilde klavye ile hile kodları yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle geri çıkalım. Ekran böyle kesik oluyor genelde. Eski oyunlarda daha da küçük oluyor. Kenarlar siyah oluyor. Bunu nasıl düzeltebileceğinizi göstereyim. Genelde düzeltmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü ekran ne kadar büyük olursa o kadar kasabiliyor oyun. Tekrar bu ekrana geliyoruz. Şuradan ayarlar diyoruz. Burada full screen yazıyor. Buraya tıkladığımızda oyunu genişletiyor. Biraz çirkin bir görüntü olabiliyor. Hani geniş, anladınız mı? Orijinal boyutu daha
güzel, keyifli gelebilir arkadaşlar size. Bunun çözümü bir bu var. Bir de farklı bir çözüm var. Şimdi bunu tekrar kapatalım. Full screen'i. Oyunun orijinal ayarına gelelim. Şimdi oyunu kapatalım. Buradan ayarlar diyoruz. En aşağıda exit deyip çıkabiliyorsunuz. Genelde size bu ayarı tavsiye etmiyorum. Oyunu zorla kapatıyor çünkü. O büyük baba Max de buradaymış. Ha. Bu ayarı size tavsiye etmiyorum. Oyunu zorla kapatıyor. Oyunu kaydetmenizi öneririm. Ki kaydetmiş olduğunuz save dosyalarınız gitmesin. Şimdi oyunu nasıl kapatacağız buradan? Şöyle şu ayarlara geldik. Burada out varmış. John film diyelim. Şimdi oyunu normal düzgün bir şekilde kapattı. Kaydını aldı mesela. Bakın burada John Taine'e geldi. Aşağı iniyoruz. Bir daha out'a tıklayıp oyunu kapatalım. Veya sağa kaydırıp en aşağıda exit kısmından da kapatabilirsiniz. Ama dediğim gibi oyun içinden kapatmanız daha iyi. Şimdi bu oyunu tam ekran yapmak istiyorum. Şöyle. Oyuna geldim. 3 nokta Pages Setting. Buradan Game Resolution çözünürlük ayarından yapabiliriz. Yukarıdaki çözünürlükleri seçerseniz oyunun kasması düzelebilir ama oyunun ekranı küçülebilir. Şöyle en aşağıya iniyoruz. Burada 240'a 180 var. Şu 1920'ye 1080'i de seçebilirsiniz. Ben direkt bunu seçeceğim. Oyunun tam ekran olmasını istediğim için. Bu destekli oyunlarda olur tabii ki de. Her oyunda da olmuyor. Geri çıkalım. Bakalım olmuş mu? Şöyle tekrardan bir oyunu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi tam ekran oldu sanırım. Evet, tam ekran oldu. Oyunun çözünürlüğünü yükseltiyor. O yüzden kasmalara neden olabilir. Gördüğünüz gibi oyun açıldı. Tekrardan şöyle bir oyuna girelim. John Tine'da var zaten. Kaldığımız yerden devam edelim. Bu arada bu tam ekranı yapmadan önceki FPS'imiz kaçtı bakmadım. Siz bakıp aradaki FPS düşüşünü karşılaştırabilirsiniz. Bazı oyunlarda FPS düşebilir, bazılarında düşmeyebilir. Bu oyundan oyuna, telefondan telefona falan değişen şeyler. Gördüğünüz gibi oyuna girdik ve tam ekran oyunun kendi orijinal çözünürlüğünü, hani böyle boş yere küçük ekranı genişletmeye zorlamamış gibi ve daha güzel oluyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi böyle oyununuzu tam ekran yapabilirsiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir, yardımcı olmuşumdur. Umarım telif de yemem. Bu arada telif yemem. Yorumlara yazın, bir şeyler yazın, etkileşim olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.